Работы па абнаўленню набярэжнай Францыска Скарыны пачаліся некалькі гадоў таму. За гэты час ужо зроблена шмат. Не спыняюцца яны і зараз. І гэта той выпадак, калі цёплая зіма спрыяла будаўнікам. Работы па добраўпарадкаванні пачаліся яшчэ ў студзені. У планах падаўжэнне пешаходнай часткі набярэжнай да былога рачнога порта. Побач веладарожкі, а таксама добраўпарадкаванне альтанак і зялёных зон. З'явіцца і нават фантан на вадзе. Он куплен, он апробирован, он уже работает. Ну, в тестовом режиме прокрутили мы его, поэтому в этом сезоне мы планируем фонтан запустить. В сквере, да, улицы Ленина. Не забываюць і пра ўжо існуючыя зоны. Тут прапішацца 20 новых кропак харчавання і гандлю. Набярэжная ўжо становіцца месцам прыцягнення для многіх гаражан. Набережная замечательная, мне очень нравится. Мне удается периодически гулять здесь с младшей дочерью с коляской. Это большое удовольствие. Поменялось, конечно, многое, потому что, во-первых, дорожки стало. Очень удобно гулять, особенно с ребенком. И вот площадка для детей очень красивая. Мы всегда сюда ходим гулять. За последний год много чего сделали. Все, в принципе, и тренажеры, и площадка, все нравится. Усе работы плануецца завяршыць ужо сёлета, але гэта яшчэ не ўсё. Зараз абмяркоўваюцца планы па працягу набярэжнай да Брэсцкай крэпасці. Это будет реализация в два этапа с учетом наличия финансирования прежде всего. Но так, первый этап мы планируем, не доходя ТЭЦ, свернуть с выходом на Машерова. Тоже сделать дорожку, тоже сделать велодорожку, деревья посадить, лавочки, но мы хотим уйти от набережной в бетоне. Вот эта набережная в этом году, которую мы доделаем, дальше бетона не будет. Дальше пойдет просто, ну, травка, то есть берег будет свободный, то есть вход к воде будет свободный. Вядуцца і работы ў гарадскім садзе. Тут робяць новую дарожку, побач з алеяй, якую высадзілі восенню падчас суботніка. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, Раман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст».